Hozorot Abu Talha Ansari roziyallahu anhur rewayot. Abu Talha roziyallahu anhu formadde, ek motto hóde Huzur Akdas sallallahu alaihi wasallam añárar hañsé aiccí. Rosule Pak sallallahu alaihi wasallamor cehera beci comker, beci ceherattú húci zahér ór, beci nur zahér ór. Rosule Pak sallallahu alaihi wasallam beci húcir maze asé de yián buza zar. Yíanolla bóli sáhaba ókkole fusár goijjé, "Ya Rosulallah, hoó ze aziya onor nur, nurwala ceherar maze beci húci dahá zar, one aziya engori húci kiyólla óila?" Rosulullah sallallahu alaihi wasallame etúnor maze juwab diyé de, "Sóhi, sóhi, aziya añí beci húci óiyi." Hotá yián sóhi. Hoó de kiyólla húci óiyi de hoit faro ni? Hoó de añár hañsé Allar torfóttun hóbor aiccé de, hoó de Allah tabaraka wa taala hoiyé de, tuáñr ummotor bútore, tuáñr ummotir bútore, maiyafuain morotfuaindor bútore, ze honó ki añár uore ek motto durud córif foribo, Allah íbar uore 10cán neki lekíbo, íbar amolnamar 10cán neki lekí dibo, íbar 10cán gunáre maf gorí dibo, íbar 10cán dorojatore bulond goríbo. Hoó de hotá yián fúniyóre añáttu beci húci foida óiye de. Ótfaine za hotá. Arek rewayetor maze aiccé de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore ek motto durud fore de óile Allah íbar uore 10cán rahmot nazil goríbo, ek motto salam biza de óile Allah 10cán salam íbar uore nazil goríbo. Ótfaine za hotá. Arek din Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor cehera beci húci wala dahá zar, comkedde dahá zar, ceherar maze húci dahá zar. Sáhaba ókkole aros goijjé, "Ya Rosulallah, one engori kiyólla húci óila aziya? One beci, onore beci húcir obostár maze dahá zar. Huzur, aziya endilla húcir obostár maze onore honódin dahá no za." Huzure Pak sallallahu alaihi wasallame juwab diyé de, "Ó mor sáhaba ókkol, mui kengori húci no óitum? Hoó de ehón Jibril Amin aiyóre añár hañsóttu giyé goi de, Jibril alaihissalatu wassalam añár hañsóttu ehón giyé goi de ya." Hoó de yián hoiyé ya, ki hoiyé hoit faro ni aiyóre? Hoó de tuáñr ummotor bútottun ze honó ki tuáñr uore ek motto ki foribo, durud foribo, Allah tabaraka wa taala íbar amolnamar maze 10cán neki lekí dibo, Allah íbar 10cán gunáre maf gorí dibo, Allah íbar 10cán dorojare bulond goríbo hoiyé. Ótfaine za hotá. Subhanallah. Te tóile hás goríyore Rosule Pak sallallahu alaihi wasallamor uore durud córif añárattú foraiyó forer kiyá, Rosule Pak sallallahu alaihi wasallamor ehsáni añárar uore hodor baáre beci. Dui lombor maze aiyóre Rosule Pak sallallahu alaihi wasallamor uore durud córif foranor maze añárallai beci beci fozilot asé. Héçe bútottu aziya eddur yad rakó, hoddur Rosule Pak sallallahu alaihi wasallamor ek motto durud foijjé de óile Allaye 10cán rahmot nazil goríbo, 10 motto foijjé de óile 100 rahmot nazil goríbo. Ótfaine za hotá, ek motto foijjé de óile 10cán guná Allah maf gorí dibo, 10 motto foijjé de óile 100 guná Allah maf gorí dibo, ek motto foijjé de óile 10cán dorojatore bulond goríbo, 10 motto foijjé de óile 100 dorojatore bulond goríbo. Añárar hácor cúhada ókkolor sáñte goríbo, subhanallah. Ítalla hás goríyore ek hádisor maze yiáno aiccé de, ze niki añár uore durud córif foribo, añí íballa cúfaric goijjum, yiáno aiccé. Ótfaine za hotá, kiyamotor din íballa ki goijjum? Cúfaric goijjum, yiáno aiccé. Ítalla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore durud córif foranor maze faidattú háli nai. Ítalla báiyain ókkol, bóinain ókkol, sob somoi mobail gañçi gañçi zubanore bon rakíyore boi no táikkum. Hás goríyore mobailottú dure tákiyore sob somoi zikiror maze, Kuran talawotor maze, durud córif forar maze nizor zubanore turotaza rakíyum. Allah onora beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.